Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif Tuangku Bandaro Sati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajmain. Amin. Ini tu kan dok je boleh lah cacing. Tapi dah tu dah, je tahu amek. Yang menghormati tentu sajo jamaah Masjid Raya Sungai Sirah, Kota Pariaman, mande-mande, induak-induak dunsanak, bapak, mamak-mamak, basyukur kapado Allah. Kini ko Tuhan awak masih memberikan kito nikmat terbesar. Apa itu? Setelah kito mandoa patang, Allah, bismika Allahumma ahya wa amut. Wahai Tuhan, hidupku dan matiku karena Engkau, ya Allah. Jago awak tadi, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama wa amatana ilaihin nusur. Kiro kehidupan awak kini bisa lo dipagunokan untuak datang ka masajik. Sabananyo urang kini ko setelah mati, lalok tu mati, adiak mati, jago kini ko lah banyak urang nan jago. Banyak lo urang sasubuah, tapi ndak bisa ka masajik. Ah, di siko kito batambah basyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah alhamdulillahirabbil. Dan selanjutnya kita bersalawat kepada Rasulil Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cubolah basalawat awak pagi ko dek jago awak, awak lah latiah nampak namo. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salamullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Cukup. Ibu, induak dunsanak, apak yang ambo hormati. Kajian kito kini ko adolah khusus. Apo yang dikhususkan? Dalam hitungan jari, kito akan menemui suatu hari yang sangat bersejarah dan yang fantastis kita syukuri, yaitunyo 17 Agustus 2019 bagak ni. Ndak lah 20 kini kan, sabai? Tak lai awak satahun ni. Tapi ado yang hebat di balik itu, ibu-ibu, apak-apak. Apa yang hebat di balik itu? Yaitunyo 1 Muharram, atau dikenal di urang Pariaman, satu bulan tarateta, buik date buik, tabuik. Efek corona, maka tabuik untuk Kota Pariaman kemungkinan dinonaktifkan. Iyo kati tu. Iyo ndak kati tu, ndak. Kalau ndak tu lah mulai kini ko. Mungkin dana je tu. Dana je lah. Dana je sebenarnya. Wali kota kan cak tahu kan tu, dana je sebenarnya. Dana tu COVID. Oh, dana lah dialihkan ke COVID, ya. Tapi kan, oh, balik deh. Tapi dah balik tu. Awak dek lah mangaji, kito pulang aja ka asal, eh. Iko mungkin lah dijanjikan oleh la ilaha. Jadi awak andai-andai ibu ndak perlu pusing menghadapi apapun di dunia ini, kalau awak lai berpaham. Nan dikatokan paham iko adalah suatu ilmu nan tasimpan di dalam dado. Nyo ilmu ko ado nan tasimpan di utak. Contoh baa caro batanak, baa caro mambuek, namo itu ni, Tin? Tahu isi. Ha. Baa caro mambuek bawan. Itu siko utak tu nyo. Murah tu nyo tu. Baa caro mambuek baju tukang jahit, baa caro mambuek jambetan tu siko utak tu. Tapi baa caro mananggapi yang terjadi di dunia ini, itu dengan ilmu nan tasimpan di dalam dado. Apo ilmu nan maksud angku? Ilmu kebatinan. Nan dimaksud dengan batin, yaitunyo nan indak nampak. Batin tu bahaso Arab, bahaso awak paruik. Iyo tu, Tangku. Butun tu kan paruik tu. Iyo, kati ndak? Kati iyo, mak tu. Ha, nan dalam, ndak paruik, kalau paruik jak di lua, apo lah paruik, mak. Tapi di dalam itu lo, tu nan batin. Kalau zahir di lua, kalau batin Di dalam. Kalau nan zahir ko mah, sambayang, puaso, bazakaik, naiak haji. Tapi kalau nan batin, isi daripado sumbayang, puaso, bazakaik, naiak haji, itu isi e. Tapi kalau ado dunsanak awak nan rajin sumbayang, rajin puaso, rajin bazakaik, rajin naiak haji, tapi ndak ado punyo kabatinan atau ndak ado punyo ma'arifat, mako sumbayang disebut dengan ko dateh ko, song dateh song, kosong. Pandai ndak maijo neh tu? Ko dateh ko, song dateh song, kosong. Ah, hebat ilmu kini ko. Ah, kini kito caliak kaduo-duo. Yang pertamo sakali, kito perpadukan antara mensyukuri nikmat Allah kemerdekaan negara Republik Indonesia yang terjadi 75 tahun yang silam. Lah 75 tahun pas sampai kini, Pak. Cubolah etong, tahun 45. Kini tahun 20. Bara tu? 45, 100 dikurang 45 sama dengan? Manga 75? Bara tu? 55 tambah 20 tahun. 75 tahun merdeka. Lah ado awak nan baumua 75 ko? Awak. Awak 75 umua awak. Iyo. Patuik lah mati ni tu. Jangan kasih juo lah, Mang. Sabab umua urang manuruik sunnah 63. Mak lah 45, lah 65. Lah 70, hampir lo tu. Kito, oke, ko baa lah, lah tuo lo. Lah tuo lo. 35 bara umua, eh. Ko lah jadi daro sendiri tu. Ah, kito padukan. Kito kaji ciek-ciek. Makna merdeka kebebasan. Iyo tu ndak? Iyo. Awak lah bebas, kok ka manggaleh, kok ka basawah, kok ka baladang, kok mangatur negara sendiri, kok jadi presiden, kok jadi menteri, kok jadi tentara, polisi, sagalo macam. Silahkan di negara Anda. Anda sudah tidak ada gangguan dari negara lain. Ya, merdeka. Nah, tapi yang dituntut bukan itu dengan merdeka. Yang dituntut bukan itu. Yang dituntut sekarang adalah bagaimana kita isi kemerdekaan ini dengan mensyukuri nikmat Allahu la ilaha. Ma contoh ko, sagadang ko musajik wak buek, ndak ado urang mampelintir ko doh. Ndak ado Balando managah, ndak ado Japang manyarang lai doh. Cuma kini baa caro maisi musajik iko nan wak pikia kini ko. Nah, iyo, itu nan susah. Kalau luhua lah urang jamaah lalu. Baduo lah, ya malu awak dek Tuhan. Sagadang ko musajik, kadang-kadang nak baduo, bangun ampek kali ampek je musajik ka. Laki-laki baduo, bapurusi banyak. Bapurusi lah, iyo doh, alah. Wak yo urang laki-laki, wak tanyo je. Ah, di ma rasio itu, ya? Rasio karena kita punya hati yang sama, cuma punya isi hati yang berbeda. Ni paham maksud itu? Lai punyo ati wak sarolah, eh? Tapi isi babeda-beda. Beda-beda, betul. Ado urang ati ko nan paralu dek urusan dunia. Yo bana jonjak lotong kaja-kajai di dunia ko, eh. Basikepenjek. Apo namonyo dek elok tu? Basipenjak. Basitojak. Basikonjak. Basitoncek. Basikoncek dia pulo. Ah, demi apa? Demi terpenuhinya nafsu dunianya. Sabananyo dunia tu tidak seberapa sabananyo butuhkan awak tu. Makan awak kalau pagi ndak ado gai banyak doh, paliang-paliang duo katupek. Bara duo katupek tu, dijua urang lo duo katupek tu 10 ribu siko tu. 5.000. Di Koretaji, di Koretaji duo katupek tu 15 ribu dijua, pakai tulang ciek nampak dek ambo. Pakai anu, anu apo tu? Ndak tunjang, no, ndak, nan jangek. Kuliknyo patang ko ambo samo Munir kamari patang ko. Bawa Munir ko kan. Dia tunjang tu buat sinan, tibo dalam anu tu, angku tunjang ni. Tu tacengak tunjang tu, adu je, Wak. Tulang, tulang ndak ado je, Wak. Ah, kecek ambo sudah tu, leh. Tu anu leh, jangek ko je. Jangek tu lah babuangan kulik, anu bulu, alah, ado jangek. Ah, kecek si Munir, alih ba aja, satu itu buya aja. Tu yo alih jangek bakulek. Ah, kalau siko ko tupek duo goleh paku, duo mu ibunye. Cubolah kendak beko lah pakai mi lo tu sagadang anu, sarang sanggui urang tuo tu mi. Bara tu, mu ibu je. Ah, itu nan awak butuhnyo tu nikmat Allah pagi. Lontong sapiriang. Beko jam 12, 12.30, sudah zuhur, sabalum zuhur, nasi sapiriang batambuah satangah. Sudah tu beko sudah mugarik, nan lazim awak makan sudah magarik, kalau ka magarik kaja-kajai. Ha, sudah magarik beko sapiriang lo. Itu tu nyeh nan awak butuahan sabananyo, tapi baa kok basijonjak lotong manusia ko tariak. Ikolah akibat hawa nafsu yang tidak terkendalikan oleh insan itu. Kalah lo awak dek ayam. Ayam caliaklah, masuak ka dalam padi, dimakannyo padi tu, ado dibaok e sumpik pulang tok beko malam? Ndak. Anak e banyak pado awak tu mah. Kadang 25 anak e banyak. Lah dibaok e jo makan sakali. Iyo, kok disuruah anak tu mambaok sasoi pulang sorang dek a tu nye. Bisuak ndak payah nak awak ka sawah lai doh nak. Baoklah sasoi sorang. Tapi ndak bisa, ndak ado, bukan tangannyo ndak ado tu alasannyo. Ndak ado keinginannyo untuak bisuak tu beko tu ndak ado doh. Nyo nantu dia lah, kanyang pun ini Allah, alhamdulillahirabbil. Kenyataannyo ayam sampai kini ndak pernah miskin. Ado tadanga dek awak ayam bangkrut? Sia nan bangkrut? Urang kayo. Sia nan sakik? Urang sehat. Sia nan jatuah pangkek? Urang bapangkek. Kalau ingin awak indak jatuah pangkek, jan bapangkek. Pasti tu. Awak ndak jan jatuah pangkek doh, Tuangku, jan bapangkek. Awak ndak jan bangkrut doh, Tuangku, jangan bangkrut. Urang miskin belum pernah tadanga dek ambo bangkrut sampai kini lai doh. Ado tadanga dek urang miskin bangkrut? Paja miskin tu bangkrut. Apo nan dibangkrut? Ah, berarti ndak akan pernah bangkrut. Ah, ini kaji kito adalah kemerdekaan, tapi surah yang sangat hebat, mensyukuri nikmat Allah. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jikok kamu syukur, kami tambah. Jikok kamu tidak bersyukur, akan manjadi azab. Nikmat Tuhan tu aso azab. Ma contoh iko, lah sambuah lo pitih mako sampik iduik e, baa dek elok tu. Urang sambuah pitih urang takana dek urang nan ndak ziarah ka makam Rasulullah gai. Takana dek urang nan ndak pai mangaji gai. Takana dek urang nan ndak ka Inyiak Syekh Burhanuddin gai, bisuak ko kaulaan. Takana dek urang nan ndak ziarah ka Aceh, ka Malalo, ka Koto Tuo gai. Nyo ndak, makin banyak pitih takana dek baa caro mambali sawah. Ha. Mamanggang sawah. Mamagang. Cubo kok mamanggang tadi tu. Nyo bagayi sawah tu. Samo lo jo Padang Arafah dek kecek dek Padang Luai. Apo Padang? Padang Arafah, inyo ndak lah pernah Padang Arafah. Kalau kami umrah, ko alun pernah Padang Arafah lah. Tapi kalau urang lalai haji, hanyo lah Padang Laweh. Padang Laweh gitu. Padang Laweh tu di Tiku tu. Ah, lah. Jadi, indu-indu ado sanak apak-apak jamaah yang sangat ambo hormati. Baa kiro tu Nitin, jauah nan Bandung Nitin tu, eh. Lai sato Nitin mengucapkan merdeka. Merdeka. Nah, jadi kalau bersyukur, ditambah. Caliaklah ko. Ko para-para YouTuber kini ko, ye. Apo modalnyo HP je, cek tu. Pi dek nyo bersyukur itu ado e baa lai. Caliaklah urang siaran langsung malam tadi bagaco, ambo acara samo wakil bupati malam tadi di apo, Singgiang. Wakil bupati ndak tibo doh, tibo Pak Ramang aja. Ah, sombong sangaik urang YouTuber ndak tibo, urang tukang manyuting siaran langsung samacam tu, gai. Nan ado di HP je. Kalau sabananyo, kalau manyuting tu kan pakai shootingan nan rancak tu nek tu ah. Pi tu ndak ado dek nyo, dek nyo bersyukur apa adanya, manimo lu 20 juta sabulan. Kan alhamdulillahirabbil. Ko Tuangku ko ampia manimo ko ah. Nyo fitup dek apo tu ko? Fituber alah ampia manimo lo 14 juta dek. Pi ampia baru. Lah 4 bulan ampia ka ampia je nyo. Kurang 28 ribu sajo. Apo 28 ribu? Tu ndak YouTube awak tu, YouTube urang tu. Tapi awak dimasuakan eh. YouTube awak, awak kan bantuak aja, iya dia nanya. Ya, padiah lah jawab eh. Iya, iya. Kalau ndak urang baa lah cek eh. Ah, ya mau kasih eh, ndak, kalau nan YouTube awak nan dibuek di adiak-adiak tu merek langsung namo awak, MHD Arief Tuanku Bandaro Sati. Banyak ceramah awak di YouTube-YouTube lain, tu dimasuakan dek sahabat-sahabat nan lain. Tapi awak ikhlas tu, karano nyo lah manolong manyiarkan ka nan lain. Lah, ulang baliak. Jadi kini, apo lai ko ngku ah? Kini awak lah merdeka, tingga maisi kemerdekaan dengan mengisi kemerdekaan, artinyo mengisi alam Indonesia ini dengan pendidikan, dengan pembangunan mental dan spiritual. Kito kini khusus kapado spiritual, yaitunyo isian kajian satiok Kamih pagi di Masjid Raya Sungai Sirah, Kota Pariaman. Kan lai tibo juo tiok Kamih dah. Ambo raso sajak dulu pernah awak tempo lai, kecuali ambo talalok sakali sudah bagalek gitu. Kali tu tempo baso Ibu Nitin. Sudah bagalek. Bilo lewat sakami lo lewat tu sajo. Ah, tu awak libur pagi, eh. Baa nak tibo kecek urang ko, kecek kok talalok, padahal ndak talalok tu, lupo karano sibuk. Dek awak sudah bagalek lupo. Tu tempo pokoknyo. Nah, kini tiok pagi Kamih kito isi dengan kajian, yaitu yang pertamo kajian lahiriah, nan kaduo kajian batiniah. Ma nan lahiriah tu ko? Ah, tu nan lahiriah. Sambayang, puaso, bazakaik, naiak haji. Ma batiniah ko? Apo isi sambayang? Iyo dikaji nak itu lo, ah. Ha, bagi kito nan lah berbaiat, nan lah mangaji ka rumah sakali sabulan, insya Allah lah mulai terbayang-bayang di mato awak, terbayang-bayang di hati awak. Apo isi ko? Dijalehan dulu. Nan partamo sakali, sumbayang tu mampunyoi rukun dan saraik. Lah tantu dek awak tanyo tu. Untuak ahli syariat, lah tantu dia rukun 13, lah tantu dia saraik nan limo, lah sah sumbayang manuruik syariat. Manuruik syariat ko apo ko? Manuruik aturan nan diberikan oleh Allah. Ma rukun 13, tagak. Baniaik tagak dari batua, Fatihah, rukuak, iktidal, sujuik, duduak antaro sujuik, tahiyat akhir, salawaik ka Nabi, salam yang, oh, yo, salawaik ka Nabi, salam yang partamo, dan taratik. Dibagi tigo, rukun fi'ili, sagalo nan babuek, tagak, rukuak, iktidal, tu rukun fi'ili. Nan kaduo, rukun zikiri. Apa itu? Sagalo nan basabuik. Nan katigo, rukun qalbi. Apa itu? Sagalo nan dibuek dikana di dalam hati. Kalau rukun zikiri itu, Nitin, manggarik-garik badan dia tagak. Rukun fi'ili, eh, bukan zikiri. Rukuak, sujuik. Kan iyo tubuah mambuek tu ndak? Ya. Ha, rukun fi'ili tu. Kalau rukun zikiri, nan basabuik. Allahu Akbar. Basabuik Al-Fatihah. Basabuik At-Tahiyatu. Basabuik Allahumma salawat ka Nabi. Basabuik Assalamualaikum. Basabuik limo sado, eh. Rukun fi'ili anam, rukun zikiri limo, rukun kalbi duo. Rukun kalbi ko nan bakana jo ati, nan partamo niaik. Iyo di ati talatak niaik ko. Ya. Salangsung macam nan kacik munco, tapi kalau ati ndak taniaik, ndak ka jadi gai tu doh. Ya. Sudah tu taratik. Taratik ko mandahulukan nan dahulu, mangkudiankan nan. Ma contoh e tu angko, awak kalau sumbayang ko rukuak dulu baru tu taratik namo itu. Jan sujuik tu rukuak, babaliak awak deh. Basitunggik songgiang awak deh, sujuik dulu ka bawah tu, rukuak lai kateh kan, batetele awak deh sudah tu. Ha, tu di ma talatak e tu? Di dalam hati. Bacapeknyo. Rukun zikiri, rukun kalbi, pulang e kapado samiak. Kalau zikiri ka samiak, ka pandangaran Tuhan. Kalau rukun fi'ili ka basir. Berarti kalau fi'ili ko dicaliak oleh Allah. Kalau fi'ili dicaliak, kalau zikiri didanga. Kalau kalbi diketahui di ilimu Allah. Dicaroe lah ko ha. Rukun 13, fi'ili, zikiri, kalbi, pulang e kapado kasaik ta'ara ta'ain. Beko musuh apo kasaik ta'ara ta'ain tu ko? Tunduak e kapado samiak, basir, dan ilmu Allah. Samiak didanga, basir diliek, ilmu diketa. Ulang baliak, masih banyak awak nan alun paham. Ko harus jaleh-jaleh ko, ko rukun syar'i ko. Rukun 13 pambagiannyo lahia jo batin, macam itu kan. Nan partamo sakali, rukun 13 tu dibagi tigo. Rukun fi'ili dibagi tigo ko ta'aluk e tu angku atau pulang e kalau rukun fi'il, rukun 13 e, rukun 13 ko dibagi tigo, rukun fi'ili pulang e kapado basir la ilaha. Rukun zikiri pulangnyo kapado samiak Allah. Rukun kalbi pulangnyo kapado ilimu la ilaha. Ah, nan tigo fi'ili zikiri kalbi tu pulang atau sarato kapado kasaik ta'ara ta'ain, kasaik manyingajo, ta'ara manyatokan, ta'ain maadokan. Kasaik ta'ara ta'ain rukun nan 13 tadi kambali kapado huruih nan 28. Ma huruih nan 28? Alih, lam, lam, ha. Apo tu? Allahu. Alih, kauf, ba, ra, ak. Berarti Allahu Akbar. Duo kalimah e Allah ciek, Akbar ciek. Lai paham tu ni? Ciek Allah, ampek uruih e. Ciek Akbar. Bara uruih e? Ampek tambah ampek? Duo kalimah e, salapan huruih e. Putuih rukun 13 di situ. Allahu Akbar. Ha, lah salasai wak sumbayang sadoe sinan tu mah. Tingga karajo itu je lai. Samo jo awak ka mandoa, sagalo lah diminta, jawi baranak banyak, umpun padi, boneh, nee, awak salamaik dunia akhirat, sagalo macam e diminta e ka labai tu. Malaikat lah tacengang, la ilaha illallah, banyak minta kau ni. Sado e diminta e ka Tuhan. Ah, bapasan kek labai. Ah, kecek malaikat. Urang Minang ko sabananyo santiang. Nyo maleh sumbayang, nyo maleh puaso, nyo maleh bajakat, nyo maleh naiak haji, ah, minta tolong je ka ungku mandoa. Kalau ibarat bupati, Tuhan tu latak je ka bawah meja je. Ah, paja minta tentah. Sado e diminta e, Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina. Lah di dunia salamaik, di akhirat salamaik, tapaliaro lo dari narako, masuak lo ka sarugo, nee sarolah e. Nan maha-maha je minta e. Tibo disuruah Tuhan sumbayang, nyo pinggang e sakik. Paja tilih, yo. Giliran as-salatu khairum minan naum, mato e takantuik, takantuak. Sarolah e, macam e dibuek e. Ambo kadang heran juo mancaliak insan ko. Apo bana masalah urang ko mako maleh bana. Salah suak, ambo nan paliang sanang di ateh dunia ko di musajik, paliang sanang bana dek ambo tu. Paso sanang e, umah ambo kan indak buruak nah tu nah, tapi sanang di musajik ko dek ambo lai. Ado TV e di rumah tu. Tapi maleh ambo mancaliak TV tu, tak apo-apo carito e, tak iyo tak indak je. Tapi musajik ko jo bana ko mah. Allahummaftahli abwaba rahmatika. Masuak je yo tu, Abang Ari nampak muncuang ambo tiok masuak dak tu, assalamualaikum, kan masuak musajik ko dah. Ambo mambaco, Allahummaftahli. Ya Allah, bukakan untuk aku, ya Allah. Pintu abwaba rahmatika, rahmat Engkau, pintu rahmat Tuhan dibukakan kalau awak masuak ka kalau di rumah awak masuak kamar itu lah baco tu. Ndak. Lalu itu tu, manga lari yang pulai awak nang aja. Ado nan kudoa je, kecek. Po doa ko tu lah mati, kan masuak mati den, kecek. Lah pasti umpu awak jo umpu lewat, didongkak aja, tasangkuik di ateh cubadak, kan sudah. Alah, ilah, ilah, ilah. Ma bini den tadi kiro lah tasangkuik di ateh cubadak. Bisuak den ambiak, kecek. Tu kan sudah. Apo masalah engkau? Kan ndak paham. Nah, jadi, lah salasai sumbayang tadi tu, Ngku. Jadi, doa, samo juo mandoa. Urang mandoa tu, Ngku, kalau ndak di Ka'bah tu ndak ado asie. Alah, badoa lah, samo tahu, cubo lah doa lai. Apo namo e? Nan sabana doa tu, baik, Tuangku, karano kito takana dek awak nan tuo-tuo, sagalo simpang balah liau jo mudiak, tu nan sabana doa. Awak nan tinggakan saiyo sakato, anak di rantau urang barasaki, lapang badannyo, sanang tubuahnyo, sehat, takana lo awak di kampuang die. Nan basikolah di Padang, Jakarta, Medan, tarang utak e sampai lo cito-cito e. Oh, kok do batakanak, ciek jo duo namonyo kini ko, kok tibo jawi baranak kamba 18. Dan sudah tu lahia nai ciek saminggu, ciek saminggu. Ah, sudah tu kok basawah awak namonyo ko ni padi ko. Padi ko umpunnyo gadang, buahnyo boneh, aia tawa. Ha, tu neh, ha. Ha, tu lo ciek lai kambia awak babuah lo neh, sajak di ujuang daun neh sampai ka pangka e. Apo kambia tu dari ujuang daun? Sayo tu minta. Ha, tu nan sabana minta. Mukasuiknyo minta awak ko ndak terbatas, buliah maminta kapado Allah apo nan takana. Ha, tu nan sabana doa lo. Ha, kecek Ngku tu, insya Allah, di lahia kito samo baramal, di batinnyo samo maminta kapado la ilaha. Apo dibaco doa, sadaqallahul aliyul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ya zal jalali wal ikram wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Nah, tu santiang doa. Ko indak? Lah baco bangang bae lah, doa lah lai. Apo namo e ko yo, ndak tantu je doh. Nah, apo lagi kumayan? Ko panjang lo kaji kalau ka kumayan ko, nanti kito kaji masalah kumayan ko. Kan banyak urang ngecek bid'ah kumayan tu. Ka mai sudah ko sia ngecek bid'ah tu. Nantilah, ndak ado wakatu kini, kaji wak kini, mensyukuri nikmat Allah berdempetan dengan 1 Muharram. Ah, ko namo isi kemerdekaan, ah. Diisi dengan ibadah. Dulu payah urang baibadah deh. Lari-lari. Tarawih, tibo Balando, anu, PKI, musajik, ulama dibunuah, musajik dibakar, sagalo macam. Urang nan agak hebat-hebat dihabiskan di malam hari, dikaja hantu urang dulu perasaannyo dalam baibadah mah. Kini ndak. Ambo jam 2 malam dari mana saja pulang mangaji Maulid Nabi, Isra Mi'raj, wirid, ndak ado khawatir sini Allah, Bapak Ibu. Ndak ado, karano negara kito lah aman, apolagi kampuang kito Sumatera Barat, apolagi Padang Pariaman. Ah, kini lah wak isi dengan ibadah, lah wak isi dengan puaso sunnah Senin Kemis. Ambo yakin kini ko ado puaso ko ndak? Lai ado puaso awak? Ambo tadi makan sahur, aia je sagaleh nye jam 4 lewat saparampek, aso ndak sah je raso e tu. Tu maleh ambo puaso deh. Ditanyo dek, "Oh, ma lah di puaso deh?" Ari lah lewat jam 5. Berarti lah, lah minum je lah den sagaleh, laki jam 9 beko den tombah dek sahur. Iyo, kalau ndak sah doh, masa ari lah siang, urang lah abang tu awak minum, tu ndak sah doh. Kecuali ndak minum lah, buliah lah tu langsuang je puaso. Diraso-raso badan kurang sehat lo, raso elok dek lah bajago-jago. Ah, mangko ambo ndak tiadokan puaso. Insya Allah ambo akan puaso jo sudah ko. Kadang-kadang dipanjang lo umua dek Tuhan, kalau puaso kini atau mati beko, ah, diundur dek Tuhan mati, sabab nyo alun puaso lai. Ah, alhamdulillah ya rabbil alamin. Halo, liak. Ko diisi, cubo awak kanai jajah ko talakik puaso kini beko. Ah, jadi lah puaso atau itu maisi. Lah, nan kaduo kaji tadi lain ko. Nan kaduo itu maisi ibadah dengan kebatinan. Kan itu kaji tu, ah. Kebatinan itu, ibu-ibu, adalah ibarat makan itu lahiriah, kanyang batinnyo. Ado urang nan manampak awak makan? Lai, kan lai ndak? Awak makan lai nampak dek urang? Awak kanyang lai bisa dek urang maraso deh? Kau kanyang nan raso enak je. Baa tahu kau yo taraso deh, den kau kanyang, ado tu. Ah, tu nan batin, tu nan di dalam tu. Ah, jadi itu perasaan. Awak kalau nampak dek awak, ayah awak pulang, baa perasaan ati awak? Iyo bana lah ko. Kalau ndak ado mangkuik apo-apo, malenggang gontai je pulang, ndak ado mangkuik goreang gai pagi doh. Lai sanang ati. Iyo bana lah ko. Sudah tu duo ari tu nampak dek awak madu awak. Madu ko laki bini lo dek laki awak ciek lai, nampak dek awak lai sanang ati awak. Iyo, dia lah ndak jawab, ndak jawab tu, mampir wakatu tu nyo. Ah, baa ko babeda ko, itu namonyo nan batin. Ndak bisa urang tahu tu doh, awak je nan maraso sorang tu nyo. Ah, kini takah tu lah. Awak sumbayang, lai baisi jo ndak baisi sumbayang tu awak yang tahu tu nyo. Lai takana Tuhan gak sadatiak atau indak. Ambo ndak mantargetkan saminik ge Tuhan takana. Sadatiak ade. Dalam sumbayang tu sadatiak ka sumbayang dikurah diri, ndak malah bakurah diri. Sabalun takabia, sabalun usalli, lah diilangkan alam dengan mangkurah nan ampek. An dikurah nan partamo, tubuah. Nan kaduo, nyawa. Nan katigo, sipaik. Nan kaampek, juik. Kali takana nyo ndak? Caro nan paralu je. Kalau nan tadi tu tantu dengan caro itu nyo tu. Alah sudah dikurah diri, lah ilang alam, nyato la ilaha, Allahu Akbar. Di wakatu Allahu Akbar tu je takana saketek je. Tando Tuhan takana, ilang pangana ka dunia, ilang lo raso awak urang. Ha, tu lun ka tibo dek awak sorang Allah. Lun ado sorang Allah je awak siko nan maraso model tu lai, tamasuak ambo. Tu baa nyo ngku, awak sampai ka Tuhan jo ilimu. Jo ilimu ko jo pengetahuan awak je, baru pi nan tibo sinan lalu lai. Samo tu nye, awak kini ko tahu ilimu, yaitunyo ka Makkah tu kato 20 juta pulang baliak pasawaik. Tu tahu awak tu. Naiak e sinan ko sinan. Pi lah pernah awak ka Makkah? Ha, takah tu lo awak jo kaji paham baru. Ha, yang karajiah tubuah nan kasa, ha, yang sabitah tubuah nan aluih, uji am sabana diri, sipaik Allah, uji muhad zat Tuhan nan banamo la ilaha. Kan ilimu e namo itu nyo. Tapi alakah kito sampai kapado ma'rifatullah? Ha, manyampaikan ka rahmatullah ndak bisa dek awak doh. Nan ka sampai ka situ lah urang nan dikehendaki oleh Allah. Jan mamain dek awak kaji paham. Kaji paham tu ndak muah jo utak dah, jo ati awak sorang e dah. Nyo datang dulu barakaik daripado guru, sapaik daripado nabi, rahmat daripado Allah. Ulang baliak, barakaik daripado guru, sapaik daripado nabi, rahmat daripado Allah. Kalau ndak ado dapek barakaik guru, manyamak utak e mangaji. Samak-samak utak e mangaji tu. Manga lo ka dapek rahmat Allah dia tu? Barakaik guru je ndak dapek, apolagi sapaik Nabi, apolagi rahmat dari la ilaha illallah. Subuah pagi Kamih takana dek awak mangko ka mangaji. Ah, tu sia magiah pangana tu? Kan awak ka sumbayang je tiok subuah nyo ngko. Iyo, tapi Kamih pagi ko istimewa ngko. Karano takana dek kami ungku ka tibo. Sia magiah makrifat, magiah pangana tu? La ilaha illallah. Salasai tu masalah e. Sudah tu, tuangku, nan di parsambahan, dulu ndak tantu ge dek awak nan di parsambahan tu, kini lah tahu nan di parsambahan a'yan karaji, tubuah nan kasa. Sudah tu nan isi sambah, ah, ko nan ka dikaji. Isi sambah iman, Islam, tauhid, dan ma'rifat. Ko dikaji ko 4 minggu salasai ko. Nan partamo iman dikaji kini dulu. Minggu katibo Islam, minggu ciek lai tauhid, minggu ciek lai makrifat. Ah, pi dek lamo bana, kito sudah aja kini lai, lagi lah 6.30 tu ah. Lah 6.30 tu dah, ngaji 6.30. Ah, baa manyudahan tu kito punta. Puncak iman, Islam, tauhid, makrifat tu adalah makrifat. Nan dikatokan makrifat, pangana. Sia nan lai bisa mamasang makrifat, urang nan lai tantu die nan dikanae. Awak ka mangana tuanku. Bisa, bisa, sabab tuanku tu tahu dek awak. Awak ka mangana istri tuanku, si Rahma. Bisa, karano lah tantu dek awak, awak tiok bulan ka rumah ambo. Awak ka mangana induak tuanku. Lai bisa dek awak? Karano ndak tantu dek awak. Apolagi ayah e, atau abak e. Apolagi anduang ko, induak lo diinduak dek ayah ko mah. Sadangkan induak aja dak basobok dek awak doh, apolagi induak lo diinduang e, anduang e. Kalau induak dek anduang e, apo tibo itu lai? Muyang. Unyang. Induak lo dek unyang. Inyiak. Ah, matilah lai, ndak tantu ciek lah dek doh. Ha, tu jadi tu mah. Ah, kacau lah, anu tu lai, oh, inyiak uyang sagalo macam kato ndak dapek dek awak tu ko. Baa ndak bisa mangana e? Jawabannyo simpel saja, karano tidak tahu. Jadi 99% atau 90% umat muslim, khususnyo Kota Pariaman, ndak bisa mangana Allah. Banyak batanyo ka ambo, baa namo khusyuk tu? Manga khusyuk? Khusyuk ko konsentrasi kapado suatu bidang, suatu hal. Tu lah khusyuk. Nyo mangana Allah jak mulo takabia sampai sudah ndak takana Tuhan. Ah, sabab itu ko. Sabab simpel itu je. Karano nan dikana tu indak tantu. Allah tu tantu dek dah. Allah tu namo itu. Tu tatulih tu di masajik. Banyak tulisan Allah, Allah tu. Tu namo itu mah. Muhammad Arif namo ambo tu mah. Tapi mangaji ndak bisa jo Muhammad Arif doh, jo namo itu. Mangaji jo zat e. Di nan dikana tu bukan namo e, nan dikana tu zat Tuhan nan banamo La ilaha. Ha, kok jauah e ndak bantaro, ampia e ndak basawatu. Baa lo caronyo tu. Kalau jo Mak Labai ko kan ampia mah ko. Ado antaro, minimal kain antaro e ko. Kalau jauah jo ndeh kan ado sasuatu manjarakan ko, jauah namonyo ko. Tapi kalau jo Allah, jauah e indak baantaro, ampia e indak bersatu. Kenapa? Karano satu yang wujud. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan. Iyo, lai takah tu kaji awak tu, ah. Iko kaji dunsanak, iduik nan ka dipatungkek, siang nan dipatungkek, malam nan ka dipakalang. Ndak baranggang awak sadang gageh jo Tuhan tu. Indak tabuak awak sadang pinjaik jo Allah tu. Nyo asa ado awak, sagadang awak tabuak e Tuhan. Nah, tu hebat e kaji ah. Tabuak sagadang awak Tuhan tu. Awak ado lah mah. Ah, bacaro itu mako isi kaji tasawuf mantiadokan wujud diri, manyatokan wujud la ilaha. Ko diapuih ko ndak buliah tahu urang dalam. Nah, kalau itu kaji tu, ah, kalau siapo pun youtuber, ndak buliah dimasuak dalam itu. Itu ndak ado hak urang mandanga, kecuali nyo lah berbaiat dengan seorang guru itu. Ah, maoh, maoh, ibu, ah, kecek lu, luruih kaji awak. Ndak buliah urang mandanga, ndak buliah mandanga, dikecek dek awak gilo, kok ndak inyo gilo, kok ndak awak kecek gilo, basuo salah kecek tu. Ma contoh dek lo. Gilo tuangku tu mah, mangalo awak ndak ado sadang ko den aja. Kan awak kanai dek lo. Gilo ka awak kan awak. Baa. Gilo ka awak kan awak. Indak, ko lain kaji ko, masalah di urang nan indak, nan lua tu ye. Kalau awak samo awak tu lah ka jaleh tu nyo tu. Ha, kok ndak inyo gilo, kok ndak awak dikecek ne gilo. Ado nan rancak awak nan salah. Baa kok awak salah, manga dicaliakan ke? Manga disabuikan ke? Ah, tu mangko YouTube itu harus dipareso dulu. Nama nan buliah tadanga di urang banyak, nama nan indak buliah lo tadanga di urang banyak. Ah, tu mangko dipelokan dulu. Ibu yang segala macam. Ah, ulang baliak ibu yang berhormati, terakhir kaji kito, lah tajawab dek kito kini ko. Baa mangko ndak bisa dek mereka itu mangana Allah? Jawabannyo karano Allah itu ndak tantu die doh. Baa manantuan Tuhan di elok? Nyo ndak baroman. Tapi ado. Nyo ndak batampaik. Nyo ndak bajihaik suok kida doh deh. Kalau awak ado suok awak, ado kida awak. Samo suok jo kida ampek awak? Ndak. Tangan suok mai madok e, tangan kida mai madok e. Jadi suok kida, kalau Tuhan ndak, ndak bajihaik. Dalilnyo Quran itu. "Laisa kamislihi syai'un." Indak ado nan manyarupoi Allah sesuatu juga. Allah gadang, kecek awak sagadang langik, salah. Allah tinggi, kecek awak satinggi gunuang, indak. Allah laweh, kecek awak salaweh lauik, indak. Tu baa ko, Allah tu mamanuahi sagalo alam, maliputi sarunggo, bak di lua, bak dalam, zat Allah samato. Nah, putuih kaji, ilia mudiak mancari pandan, pandan batamu indak baduri, ilia mudiak mancari Tuhan, Tuhan batamu ilang lah ujuik di. Kaji di sinan lah, baa caro mahilangkan diri. Bacolah zikir 70.000, kurahlah diri satiok baribadah. Mudah-mudahan kito terhindar daripado syirik dan terhindar daripado ujuik diri yang gadang, mangko nyato dalam hati awak kalimah la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Terakhir saketek ambo tambahkan 1 minit, karano bulan bisuak ko berdempetan antaro kemerdekaan dengan bulan Tabuik Kota Pariaman, mangko kaduo-duo sangaik kito hormati. Jan dikecek lo bid'ah sasek lo, manga-manga tu urang lah disasekan je. Tabuik sasek, sagalo macam sasek, biaya 15 miliar tu mah. Bisuak ko insya Allah ndak ado batabuik doh. Mangko ambo agiah pamatang jo paga, khusus jamaah nan mangaji jo ambo, caliak je lah nan tarjadi tu, tapi pulangan paham kapado Allah. Di tahu awak mukasuik tu. Ndak parlu lo kito manyasekan urang, ndak parlu lo kito manuding urang. Baru nampak je paja sentiang sarawa dikecek sakali bid'ah dek awak. Padahal Nabi pakai ni model itu tu mah. Baru nampak paja bajangguik dikecek dek awak sarate sasek, rate sek, sasek. Bangih urang ka awak. Syukurilah, ndak karajo itu doh, tu nan lahia kahandak Allah. Tu mako urang bapaham tanang iduik. Bako tanang iduik urang nan berpaham, sabab nan dicaliak ndak urang doh, nan dicaliak pi'il dan lelo karenah la ilaha. Iza arada syai'an an yakuna lahu kun fayakun. Bilo Allah menghendaki sesuatu, mangko adolah sesuatu itu dengan izin la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.